Hayi bafethu, ubona amazwi akhulunywa insizwa uquality umvokabelo kwamazwi akhombisa ukukhula, amazwi aphusela ashiwe insizwa uquality umvokabelo uzokwaziwa kakhulu uquality insizwa lapha nedume ngokuchoma kanjalo nje ngemali nomswenko lapha nokwempahla okuyingqephu lapha nokuyisidwedwe okuyimpahla lapha ukotini kushiwo njalo lapha abantu abamame basamangele namanje ukuthi uquality kwesinye isikhathi uyayikhuluma into eyisa abantu phambili into eyala ekhombisa ukuyala abantu abaningi bathi yeah quality this is what we need lapha nokuthi kube khona nawe ukuchoma okwenzayo kodwa futhi kwesisikhathi ukhombisa ukuthi nawe impilo uyayazi lapha kube khona imotivation nyana ozoyinika abantu bazi ukuthi quality uvelaphi uquality kukhona akwazi kangcono kunokuchoma bafethu lokho sikujabulela nathi singamaciko ukuthi lapha na quality asinike amazwi amnandi ke wena mhlambe kuthi nokwakho ukuphawula ngalolu daba ake siphinde futhi hlala lapha no comment section kodwa mina nokwami bengithi insizwa uquality iqedile ingethole lapha ke siphinde futhi hlangane kwivideo elandela ngesikhathi esilandelayo mina ke ngumfeza ngiyathemba ukuthi ngizobuya ngilethele ezinye indaba ezishisa indaba ezivutha amalanga ngingakhohlwa ungilandela Facebook @redenkezo za nisiphathe kahle nibe nosuku omnandi ngithanda khona.